Tidak nampak ya? Berapa nunggu? Baik, tidak ada. Sekarang ini, saya meminta kepada anak kami, geser sedikit, geser, ya, ke sini. Eno, Bu, iza da'unö si sa ba mboto kawamö andrö, ai osi ma'ifu da'unö ba mbo'onia. Yoso ia, ai osi. Nah, aefa da'ö, öhalö, ökoe dalingania we, ökoe dalingania, koe dalingania. Nah, sahabat. Buka, me i'osi mege da'unö ba mbo'omö no, Bu, hadia ni'osinia khö, so di babayania mege me i'osi mbo'omö. Mbo'omö mege, da'a ni'osinia mege, da'a nibabayania mege. Jadi rupania, ba mbo'o mege niwa'ögu no awai ba zifi da'ö ni'osi-osinia. Termasuk ira satuama, ibabaya mbe mege no, ya, ya, Itulah mengapa terjadi. Karena dia berada dalam kegelapan. No tebalukö hörö dödö. Lö i'ila hadia ia si sökhi nifaluania, tetapi si sökhi da'ö no tobali adadana dela mangawa. Justru apa yang ia lakukan telah membawa dia jatuh di dalam dosa. Dan itulah yang terjadi di dalam kehidupan manusia. Da'ö zalua ba wa'auri niha me no aekhu ira ba horö. Karena semua orang telah kehilangan kemuliaan Allah. Karena semua orang telah jatuh di dalam dosa dan telah kehilangan kemuliaan Allah. Ba no ahori mamasugi horö niha andrö, ba lö si sökhi duriara föna Lowalangi. Kesulitan yang dihadapi oleh manusia adalah kesulitan untuk melakukan sebuah perbuatan, kesulitan untuk perbuatan yang memuliakan Tuhan. Itulah kesukaran yang dihadapi oleh manusia. Mengapa? Karena manusia itu selalu cenderung untuk berbuat dosa. Boleh kembali ke belakang. Terima kasih, selamat Natal. Da'ö zalua ira satuama no masökha khö Zo'aya. Hana wa alua da'ö? Börö me no te'ogömisi wa'auri niha, no iböbö wa'auri niha fa'abölö wa'ogömigömi, ya'ia da'ö fa'abölö horö. Irege ira satuama no masökha khö Zo'aya, si sökhi nifaluania ba dali wa'ani'ania, ba sindruhunia no aröu fabö'ö moroi ba gohitö dödö Lowalangi. Hana ufuli wa ia no mege andre nö, me fefu nifalua niha, itu adalah selalu cenderung untuk berbuat dosa. Apa akibatnya, Bapak Ibu, Saudara-saudari? Roma 6, Roma 6 ayat 23 berkata, "Upah dosa ialah maut." Luo horö sa ba fa'amate. Hana wa fa'amate? Mengapa maut? Karena sebaik apa pun manusia di dunia ini, tidak akan bisa membawa dia kepada hidup yang kekal. Kenapa? Na itedukö sara Lowalangi mena'ö haniha zi tola manema fangorifi khönia, samösa niha lö tola ifalua. Tabayangkö manö wa'aurida andre ira satuama no masökha khö Zo'aya. Ba zi sara ngaluo, ba zi sara ngaluo dalam satu hari, itaria ita andre tidak luput dari dosa. Tidak luput dari dosa, Bapak Ibu, Saudara-saudari. He la'abawa tafalua 1000 kali mbua-bua si sökhi, ba hana tafalua sibai gamuata sambua zi lö sökhi. Ba i'oa ba gamaedola khöda, ha isara mbu, ha sambua limi, ba ifadukhai zoya sibai. Itulah makanya upah dosa itu adalah maut. Tetapi karena begitu besar, karena begitu besar, si manö sa wa'omasi Lowalangi nösi gulidanö, no ibe'e Nono-Nia si ha sambua ena'ö lö tekiko dozi sambati khönia, so khöra wa'auri si lö aetu. Karena begitu besar kasih Allah akan dunia ini, sehingga Ia telah mengaruniakan Anak-Nya yang tunggal. Da'ö mamöi Yesu ba gulidanö, ira Bapak Ibu, ira ama fefu, möi Ia ba gulidanö andre Lowalangi si no, Lowalangi ni'amoni'ö, möi Ia ba gulidanö tobali Ia ösi niha, ohitö dödönia, ba ndröfi andre itörö tödöda, ena'ö tobali Ia si fahuwu ba niha ba gulidanö andre, ena'ö dozi niha samati khönia. Segala kesukaran dalam hidup mereka bisa mengatasi. Segala yang mereka lakukan bisa memuliakan Allah. Jadi, da'ö göi dödönia, Bapak Ibu. Jadi, ba ndröfi andre nö, tekaoni ita wa möi tou Lowalangi ba gulidanö andre, möi Ia tobali si fahuwu khöda, ena'ö ya'ita andre nö tola ta'okhögö mbuabua si möi famolakhömi Lowalangi, börö na dali wa'abölöda samösa, lö akan tola möi famolakhömi Lowalangi nifaluada, tetapi si möi famolakhömida samösa, si möi fangaeku göi ya'ita ba döi Allah ba tanö bö'önia, ira ama ina ba talifusö. Ba daroma li Lowalangi andre, dalam firman ini ada dua yang menjadi inti mengapa Tuhan bisa menjadi sahabat bagi semua orang. Yang pertama, ketika Tuhan menjadi sahabat bagi manusia, yang pertama, Ia menjadi terang. Da'ö nifaduhu'ö daroma li Lowalangi andre, imane, "Ba haga khögu Yehowa," ba ngawua si sara mege. Bangkit dulu, atas. Ada di atas meja. Abu Boy, maaf. Bapak Ibu, saudara-saudari yang dikasihi oleh Tuhan, da'ö zalua. Ena'ö tobali haga Yesu andrö nö, Lowalangi andrö ba wa'auri niha ba gulidanö. Tobali haga. Ba daroma li Lowalangi andrö, ira satuama, ba ngawua si sara, haga khögu Yehowa, na amaedola haga Yehowa andrö eluahania enoni Zo'aya sanura taroma li andre, sedang mowaöwaö ia ba zogömigömi, sedang berjalan dalam kegelapan. Tetapi dia yakini, Bapak Ibu, bahwa Lowalangi andrö nö no tobali haga ia, fefu zi tobali lala sogömigömi andrö no tola itörö, no tola ilalöi, no tola itaögö, börö me so haga, ya'ia da'ö nö Yehowa, irege lö tola tobali solohe ya'ia ba wa'atekiko. Haga khögu Yehowa. Ira ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya. Ba wa'aurida ba wekoli ba gulidanö andre, tebai tabibi'ö. Bahwa he niha Keriso, he si tenga niha Keriso, ira Bapak Ibu, lö mamalö ba lö tola lö'ö falukha ngawalö busi-busi dödö. Falukha ngawalö gabula dödö si no amaedola lala sogömigömi ba wa'auri andre. He samati, he si lö mamati. Tetapi ira ama ina ba talifusö, duma-dumania da'e. Na mate wadu mena'ö khöda ba mbanua andre, mate wadu ba mbanua andre. Ba na inötö mate wadu ira satuama ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, i'otarai gosali andre numalö misiöu. Ba fefu oi dozi omo ahori mate, lö ifili. Fa'amate wadu da'ö lö ifili, lö imane wanguma'ö, "Omo wadita da'ö lö mate ua ndra'o ba bongi andre. Ulalöi ua, möido ba nomo da'ö si sa. Da'ö ya'ia nibunu, da'ö zi mate fadu." Lö ira ama ina ba talifusö. Gofu hadia ia, gofu heza nomo, na inötö mate wadu ba mate wandru. Hadia ia börö, börö me so ita ba danöda tanö niha, tanö sasese mate fadu listrik negara. Mate-mate auri waduda. Jadi selagi so ita ba danö niha ta'alami da'ö. Tetapi so gamaehuta niha samati faoma si lö mamati. So gamaehuta niha saboto ba dödö zi lö fa'aboto ba dödö, na alua ngawalö persoalan hidup, na alua ngawalö galila dödö, na alua ngawalö busi-busi dödö ira ama ina ba talifusö. Hadia da'ö? Ba wamaondragö abula dödö andrö. Ba wamaondragö safökhö andrö. Na olohesi ia ba wamate wandru no mege ira satuama. Na mate wandru ira satuama, ba niha si lö mamati, na mate wandru yomo ba nomo niha si lö mamati, sambö famati, sambö fa'aboto ba dödö. Baero wa'ogömigömi börö wa'abongi zalua, ba mendrua fa'ogömigömi da'ö lö wa'ogömigömi dödönia. Irege börö wa'ogömi dödönia ira satuama, alua wangelifi, alua walelesa ba tanö bö'önia ma'afefu. Oara urongo wehede ilele dina PLN andrö. Ilele, bisa saya ma'afatö dödöda. Börö no ogömigömi. Baero wa'ogömi situasi, wa'ogömi göi dödönia, irege falele, ilele dina PLN. Padahal tenga börö PLN, no awai asoa ge. Alai manö ndra'o ita, tolo ita So'aya. Ba ira satuama no masebata So'aya. Tetapi na niha samati ira satuama, kalau orang percaya, na mate wandru, lö ogömi dödönia, lö ogömi dödönia. Ifasindro ia wöi, heŵa'ae na itandru meza ba da'ö, ba tasi ibayaisi ba da'ö, ba ihalö gafiafi, ba itunu wandru khönia, lö fekökö kökö. Da'ö gamaehuta ira satuama. Memang setiap kita, setiap manusia yang ada di dunia ini pasti punya persoalan hidup. Tetapi bedanya orang beriman dengan tidak beriman, bagaimana ia mengatasi persoalan hidup itu sendiri. Da'ö zi oföna ira satuama no masöba khö Zo'aya. Ira ama ina ba talifusö, da'ö zi föföna wa tekaoni ita si fahuwu. Lowalangi andrö me ba wa'afahuwu khöda, tobali ia haga sanuturu lalada, na tatörö lala si no amaedola zogömigömi ba wekoli ba gulidanö andre. Dua dan terakhir, ya'ia da'ö ira satuama, ba wanörö tödö fa'atumbu Yesu ba zi ma'ökhö andre, ba subtema da'e zi lö tola lö ta'onorogö tödö, ya'ia da'ö nö, ena'ö tobali ita si fahuwu ba niha ba gulidanö andre, ya'ia da'ö nö, si fahuwu ba ngawalö kesukaran, sahabat dalam kesulitan atau sahabat dalam kesukaran. Yesus memanggil kita pada hari ini agar kita menjadi sahabat dalam kesukaran setiap Bapak Ibu dosen yang ada pada saat ini, melalui perayaan Natal ini, melalui ibadah pada hari ini, kita dipanggil oleh Tuhan Yesus untuk menjadi sahabat bagi nara didik kita. Amin. Amin. Jadilah sahabat dalam kesulitan-kesulitan yang mereka alami. Jadilah sahabat di dalam setiap kesulitan yang mereka alami. Apakah karena lambat memahami? Apakah karena kurang berani? Apakah karena sifat malunya yang terlalu mencuat ke atas? Jadilah sahabat bagi mereka. Jangan menjadi penekan terhadap jiwa si anak, dan jangan juga pernah menjadi dosen killer kepada mahasiswa-mahasiswi Anda. Sudah pernah saya dengar itu. Ya, itu istilah mahasiswa-mahasiswa dulu. Di kampus itu ada dosen killer katanya. Kenapa? Karena nilainya selalu C minus. Saya berharap melalui firman ini, jadilah sahabat bagi semua orang. Jadilah sahabat bagi anak-anak kita. Terlebih pada saat ini, Bapak Ibu, dalam krisis yang mungkin kita tidak sadari bahwa saat menjadi sahabat kepada orang tua kita di rumah. Amin. Caranya adalah kita belajar dengan sungguh-sungguh. Amin. Kedua, kita harus harus memelihara juga sekolah kita. Amin. Karena mengapa? Beberapa bulan ini saya selalu melihat SD kita, ahori aga boto bawa duhö, aga boto nono kusi, aga töla zandrela ba da'önö, ba haniha zamakiko ufaigi dödögu, alai na iraono sambö fa'aboto ba dödö. Jadi harus menjadi sahabat juga bagi sekolah anak-anak kami dengan cara yaitu menjaga dan memelihara sekolah kita. Amin. Orang tua juga harus menjadi sahabat bagi anak-anak dan juga kepada Bapak Ibu guru. Karena kenapa? Bapak Ibu guru tidak pernah mencelakakan anak-anak sekolah. Tidak pernah. Kecuali mungkin kalau banyak masalah pribadi terbawa-bawa dalam sekolah. Jadi saya berharap juga Bapak Ibu guru, kalau ada masalah pribadi, jangan bawakan kepada anak-anak. Jadi selagi Bapak Ibu guru ini bisa mendukung anak-anak kita, marilah kita bersahabat bagi mereka. Tatu teheni ira, böi ta'uduti ira. Ena'ö na tola iraonoda tobali sökhi. Mi'ila akibatnia na lö fahuwu ita khö ndra guru ba. So ndra guru me lo da'ö zi no andrö fahuwu ndra'aga, imane, "Börö me irege dödögu sa'ae, uŵa'ö göi khö namania ba lö manö, ba umane sa'ae dödögu, bali-bali no sökhi'ö lau, lö sökhi'ö lö ufusi khö ndra'o, börö na u'abusi dödögu göi dania, ba magönado göi dania hak asasi manusia." Andrö bali-bali, auri'ö lau, lö auri'ö, ba lasöndra manö. Jadi, hana na lö hadöi kerjasama ita dengan Bapak Ibu guru. Terakhir sekali, Bapak Ibu, saudara-saudari yang dikasihi oleh Tuhan. Pada saat ini kita dipanggil, tekaoni ita yaitu banua Zo'aya, imane wanguma'ö, "Ba gulidanö so wa'afökhö khömi." Eluahania, fatua so ita ba gulidanö, falukha ita wa'afökhö. Falukha ita ngawalö busi-busi dödö ba wekoli ba gulidanö. Hiza, böi abu dödöda, me so Yesu Keriso zi fahuwu khöda, Ya'ia zi tobali haga sanolui lalada bongi ba ma'ökhö, ba Ya'ia zi tobali ba'a-ba'a ba wa'aurida. Ya mutolo ita Lowalangi ba daroma linia andre, ba ya tobali ita si fahuwu ba niha fefu, mendrua manö ya tobali ita duma-duma ba ndraonoda ba lala saekhu ba zomasi Lowalangi. Mangandrö ita. Fatua lö mangandrö ita nitanö ba dödö khöda, moroi ba zura Sinunö Dawido faza 27 ayati 1A. Sinunö 27 ayati 1A, "Haga khögu Yehowa ba fangorifi, haniha zata'u ndra'o? Haga khögu Yehowa ba fangorifi, haniha zata'u ndra'o?" Mendrua ita. Haga khögu Yehowa ba fangorifi, haniha zata'u ndra'o? Mangandrö. Saohagölö daroma limö So'aya Yesu Keriso, si no öfa'ema khöma iada'e. Ba dama'andrö khöu tanögö ba dödöma daroma limö andre, irege tola ma'ila ma'orifagö ia ba lala wa'aurima sero ma'ökhö. Ba döimö Yesu, ma'andrö saohagölö daroma li Lowalangi. Yaduhu.